Ачасем ҫуллахи каникулта каннӑ чухне аслисем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пирки шутлаҫҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан шкулсем пирки те манман. Ача-пӑча технопаркӗсенче мӗнле улшӑнусем пулӗҫ? Шупашкарти кванториумра мӗн ҫӗннине вӗрентӗҫ? Ҫак ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри вӗрентӗве аталантаракан фондӑн ертӳҫин ҫумӗпе Антон Тимкинпа сӳтсе яврӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ тытӑмӗн ҫӗнӗ енӗсем вӑйлансах пыраҫҫӗ. Хушма пӗлӳ парасси уйрӑмах курӑмлӑ. Федераци фончӗ ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 30 технопарк уҫма палӑртать. Инноваци лапамӗсем вара кашни регионтах пулӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен укҫа-тенкӗ те пӑхса хӑварнӑ. Кванториумсем ачасене професси суйлама пулӑшаҫҫӗ. Антон Тимкин Шупашкарти технопарк нумай енӗпе малтисен йышӗнче пулнине палӑртрӗ. Ҫамрӑк биологсем Раҫҫейри ӑмӑртусенче темиҫе хутчен те ҫӗнтернӗ. Халӗ вӗрентӗве аталантаракан фонд ӗҫченӗсем цифра компетенцине, кибернетика тата фотон шайӗнчи технологисене аталантарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх Шупашкарти кванториумра та пулӗ.